Kiag no, kaus piv thiab zaj duab. Kuj yeej tus ne, kaus piv na. Ua caug, tshwm kiag rau los mas. Tuav kiag. Ua cas tsis nrau tiag na. Ua cas. Ob. Yog ncaim lawm xwb lauj. Yog lawm, yog lawm. Yuav lauj. Chim dhau, cas tsis ua li ne. Nyob nyob mam ua ib teg xwb. Ua, ua, txawj tag rawv na. Ua tas li ko na. Nias kiag ces nqa xwb. Nias ces nqa. Qhia tsis qhia. Tuam tu. Siab tiag tiag lawm. Yog paub npaum ntawd ces tsis muaj tus nrau laib li os. Txawj tag tag las. Maj mam txias txias lawm. Tsis ntshai. Ib yam nkaus ntawd lawm. Haum tiag tiag. Li ntawd ho tsis mas yog cas paub. Khoob sab koj ces xyuas ua li. Txheej txheej. Sab hauv lauj. Nias. Yau. Rov qab tig los. Rov qab los thiab. Ntuas ntub. Nyuj ej mas li no lawm. Ua tiag tiag. Ib zaug mus tsis los. Ua zoo lawm. Ua tsum lab dav no lawm. Yuav ua nyuj ej mas lab dav no. Zaum peb zaum plaub los yeej los lawm, xyov zaum dab tsi thiaj tsis los lawm. Ua tsis tshaj kiag. Nyuj txawj, nyuj yuav ua nyuj nrov mas yuav tsum yog lab dav no na. Lab dav no mas thiaj ua tau nyuj nrov tau na. Txawj tag rawv na tus dub na. Sab laug sab xis. Lub tshav no ces tus kaus piv no tsis tau ntshai lub twg lub tshav no na. Tsheb tuaj, tsheb tuaj. Nws tsheb xwb. Npaum nkaus tshiav hlau xwb tej no. Zoo lawm. Tsis paub xyov khiav tsawg lwm. Tus Nyab Laj no mas tseem khiav plaub lwm rov qab los nrau dua na. Txawj sab laug ib yam nkaus. Ua tiag tiag lawm. Tshav no kaus pim lub kaus pim tsis siab li na. Txhob quav. Rov qab los saib puas los lawm. Tseem nrau tab sis kav liam. Pob ntseg ces haib pas tas, yav si lawm tab sis. Cas tsis ua cas. Tus tib, tus me ntsis me ntsis kos xwb, tsis ua cas.